Puluhan peserta didik perwakilan sekolah dasar di lima kecamatan di Banjarmasin bertanding mengikuti berbagai perlombaan di gelaran Festival Tunas Bahasa Ibu nang dilaksanakan di SD Negeri Pasar Lama 1 Banjarmasin, baisukan Kamis 12 September 2024. Festival Tunas Bahasa Ibu ini diharapkan bisa menjadi pilar dalam mempertahankan bahasa Banjar di generasi muda. Puluhan peserta didik perwakilan sekolah dasar di lima kecamatan di Banjarmasin bertanding mengikuti berbagai perlombaan di gelaran Festival Tunas Bahasa Ibu nang dilaksanakan di SD Negeri Pasar Lama 1 Banjarmasin, Jalan S. Parman, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 12 September 2024. Lomba nang dipertandingkan di antaranya mengarang puisi bahasa Banjar, mengarang kisah handap bahasa Banjar, pidato bahasa Banjar, bakisah bahasa Banjar, wan bapandung. Wakil Wali Kota Banjarmasin, Arifin Nur, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, bahasa Banjar sebagai bagian dari identitas budaya perlu dilestarikan serta diajarkan kepada generasi muda agar mencegah dari kepunahan, sehingga bahasa Banjar tetap hidup wan digunakan sehari-hari. Arifin Nur berharap Festival Tunas Bahasa Ibu ini bisa menjadi pilar dalam mempertahankan bahasa Banjar di generasi muda. Ya, ini adalah merupakan sebagian dari program kerja dari Dinas Pendidikan Kota Banjarmasin yang ada programnya untuk melakukan festival Tunas Bahasa Ibu. Jadi bahasa ibu itu adalah bahasa kita daerah, bahasa Banjar lah ibaratnya itu. Bagaimana kita dari seluruh anak-anak didik kita di seluruh Kota Banjarmasin ini cinta terhadap bahasa ibu, bahasa Banjar terutama. Ya, ada lomba-lomba nanti di sana, ada lomba berbahasa, berkisah, nah, ada lomba anu, pantun, bapandung. Bapandung. Nah, jadi ini tapi dalam bahasa Banjar semua. Nah, tapi termasuk di bagaimana mereka supaya cinta dengan bahasanya. Terutama karena dari Balai Bahasa juga sudah ada pembinaan terhadap kita, jangan sampai budaya-budaya bahasa kita tuh hilang. Jadi bahasa-bahasa kita ada semua terus sampai ke akhir hayat. Artinya ini salah satu upaya pelestarian. Ya, pelestarian bahasa, bahasa kita, bahasa ibu kita, bahasa Banjar, bahasa Batak, bahasa Bugis itu sama. Sesuai daerah. Sesuai daerahnya. Karena ada dari Kementerian Pendidikan itu ada yang di sini namanya Balai Bahasa. Harapannya, Pak, untuk anak-anak nih, Pak? Ya, anak kita dengan itu, kita dengan ada lomba-lomba tadi, sehingga mereka betul-betul mencintai dan menyukai bahasanya sendiri dan itu tidak punah. Ketua Pelaksana, Retno Lestari, memadahakan sebanyak 30 peserta didik perwakilan dari sekolah dasar di lima kecamatan di Banjarmasin telah mengikuti lima cabang lomba nang mengangkat tema Ulun Bangga Jadi Urang Banjar nang Katuju lawan Budaya Saurang. Peserta merupakan hasil penjaringan dari 1.250 siswa nang sebelumnya mengikuti kegiatan Festival Tunas Bahasa Ibu di tingkat gugus. Jadi mulai dari babak penyisihan yang di mana diikuti semua sekolah segugus sekota Banjarmasin, kita sudah menghitung itu sekitar 1.250 peserta, yang mana itu melalui tahapan penyisihan di tingkat gugus, kemudian tahapan penyisihan di tingkat kota Banjarmasin, dan ini adalah final di tingkat kota Banjarmasin, di mana lima cabang lomba itu masing-masing diikuti oleh enam finalis yang akan menghasilkan masing-masing tiga pemenang sekota Banjarmasin. Jadi artinya dengan 1.000 lebih peserta itu diharapkan bisa menghasilkan penutur muda bahasa Banjar. Seperti disampaikan Pak Wakil tadi, sesuai dengan daerahnya masing-masing. Karena kita kebetulan Banjarmasin, bahasa yang kita gunakan adalah bahasa Banjar. Kabupaten lain ada yang menggunakan bahasa kayak Batola, mereka Bakumpai bahasanya. Maka di sana menggunakan lombanya adalah lomba bahasa Bakumpai, bukan bahasa Banjar. Oke, ini pemenangnya nanti akan diikutkan ke provinsi kah atau seperti apa? Betul. Jadi ada event yang berikutnya karena berjenjang, ada event provinsi. Dan setelah provinsi ada yang namanya Festival Tunas Bahasa Ibu tingkat nasional yang lain tahun tadi diikuti Kota Banjarmasin sebagai juara umum FTBI tingkat Provinsi Kalimantan Selatan. Itu dalam Terbanyak seprovinsi kita. Cabang apa itu, Bu? Cabang apa mungkin? Lima cabang. Yang pertama adalah bakisah bahasa Banjar, pidato bahasa Banjar, bapandung atau komedi tunggal bahasa Banjar, menulis kisah handap, dan menulis puisi bahasa Banjar. Ada lima. Retno Lestari memadahakan Festival Tunas Bahasa Ibu sudah nang kedua kalinya dilaksanakan. Tujuan sebagai wadah untuk menumbuhkan rasa cinta wan bangga terhadap bahasa, khususnya bahasa Banjar, serta mendorong generasi muda untuk memelihara wan melestarikan bahasa wan budaya.